Aluukkut tikilluaritsi coronavirusip siammatsaalinissaanut paasititsiniaanermut. Coronavirusimut illersuut pitsaanerpaaq tassaavoq assatit akulikitsumik asattarnissaat. Taamaasillutit imminut illersorsinnaavutit asassatillu illersorlugit. Nualluut coronavirusi aamma taasarpaat covid-19. Kakkimmiit qisermiilluniit kuseriarnerit siammarnerisigut timippit iluanut pisinnaapput. Soorlu isikkut, qigakkut, qanikkulluunniit. Amerlanertigut tamanna assatit aqqutigalugit pisarpoq. Assaat virusip inummit inummut siammarnerani aqqutaakajunnerusarput. Virusip assannik peerulluinnarnissaa pillugu sivikitsumik asapallanneq tangiartupallannerlu naammannavianngilaq. Aatsaat. Malinnanga. Imannak. Assaat imermik kuuttumik masatsikkit. Kuuginnartumik imeqanngikkuit assatit imermut kinikkit. Assaat tamakkerlugit qaqorsaaserumallugit naammattumik qaqorsaaserit. Qaqorsaasinngikkuit iluaqutaanavianngilaq. Assappit qaavi itummaalu tamaasa tangiartukkit. Assappit qaavi itummai inussat akorngi kukiillu atai kullutillu ilanngullugit. Imermik kuuttumik salilluakkit. Pappilissamut allarummulluunniit panertumut assavit panernissaasa tungaanut allarterit. Allarup masappat silaannarmit 2 minut iluani panissapput. Taava qanoq sivisutigisumik assakka asattassavakka? Minnerpaamik 20-30 sekundit asattassavatit. Una erinaq 20 sekundiuvoq. Asatit asakurakkit. Imaluunniit. Bamsi sinippoq, bamsi sinippoq. Marloriarlugu. Assanut spritti atorukku. Aamma taama iliussaatit. Assaat qaavi, itummallu tamakkerlugit, pitsaanerpaajuaannarporli assat asassinnaatitaallugit asakkukkit. Qaqugu taava assakka asattassavakka? Kakkinnerit, quersornerit tangajornerilluunniit tamaasa kingorna. Inuit akornanniissimanerit kingorna. Pisiniarfilerineq allatigulluunniit inuit ornittagaaniissimanerit tamaasa ilanngullugit. Angerlarsimaffippit avataani sunilluunniit. Attuaqarsimanerit kingorna. Aamma aningaasanik attuaqarsimaguit. Inummik napparsimasumik paaqqininnerup siornatigut nalaani kingornalu. Nerineq sioqqullugu kingornalu. Sooruna allarup masattumik allarteqqusaanngitsunga? Bakterissat amermik masattumik siammarnerusarput. Taamaammat assavit panerserluartarnissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Allarutit pappilissat allarutillu peqanngitsut bakterissat peerutsinnissaannut siammannginnissaannullu pitsaanerpaapput. Coronavirusip siaruaatinnginnissaanut qanoq aamma ikiuussinnaavunga? Assatit akulikitsumik asalluartakkit. Tangajornermi quersornermilu periutsit pitsaasut atukkit. Qanit qinngallu talernik kakkissarfimmiilluunniit assikkit. Kiinnat attornaveersaaruk. Qaneq, qingaq, isit. Silamik qitseqarnaveersaarit. Inuit qanillinaveersaakkit. Eqqiaalluarnissaq eqqumaffigiuk. Paasisaqarnerujumaguit Nunatta Nakorsaaneqarfiata nittartagaa takuuk. Aamma UNICEF nittartagaa alakkaruk. Meeraaguit coronavirusilu pillugu apeqqutissaqaruit imaluunniit oqaloqateqarusukkuit uunga sianersinnaavutit. Tusaannga 80 11 80. Imaluunniit 1899-imut SMS-erit. Kaa. Ajunngilaq. Qujanarujussuaq. Juuserfippiu tassa taama duet. Qujanaq illillu. Takuss.